Malam dunsanak Neci. Eh, ini ndak buliah apo dulu lah. Karena musik tu ndak bisa monetes ya kan. Jadi dunsanak, kita live di YouTube ya. Daripada, sampai lo. Hai sanak sadonyo. Iko ayam botak. Ndak, ayah nak masuak doh ya. Hai sanak sadonyo. Ayam botak iko sanak. Ah, carito ciloteh lah dek surang. Iko sanak, eh. Botak ayam. Sanak, iko sanak. Ndak doh. Ndak buliah doh. Ngicek lah dedek. Eh, pado ndak ado konten nak. Oh, carito lu. Eh, ko pareman kolor namo e ko? Hah? Nak, sama sini. Ah, ha. Apo goyang eh? Apo goyang itu? Iya, ha, ha. Apo lagu-lagunyo? Ha, he, ha. Joker lu, joker. Nai, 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 nai. Ah, tu banci butuhnyo nambah. Maleh butuhnyo model itu bodoh. Hai, Ustaz Nicip. Masa badiam, Bang? Badiam tu, Bang? Apa? Iyo, ndak, ah, ibu live di, ibu live di apo, di mana, Bang? Di YouTube. Jadi sekarang Nicip sanak berada di Puncak Lawang bersama Puncak Lawang, Bukit Tinggi. Heeh. Puncak Lawang apa? Bukit Tinggi. TW Puncak Lawang. Apa? TW Puncak Lawang. OTW Puncak Lawang. Wak bagian lu sanak ya, buliah manonton urang di pun. Mana? Kita santai ya. Wak di bagian di Facebook. Hilang capak kawan. Hendra Sikumbang, hai. Jadi itu Apa? Nicip, iya, berang gua beko tu. Ndak buliah kaca-kaca, tangah malam pun kaca-kaca. Jadi, Nicip ni salah Puncak Lawang, sanak kan. Tapi nanti ada yang tadi. Ndak lah di situ. Lah, Axel ko bang lasak bana. Kunci Honda ko, ama poi ko lah. Erang buang ko, ha. Eh, Ndak muah doh lari katuik an lah. Jadi, dunsanak, kini Cip sadang di Puncak Lawang, di kampuang Nicip. Kito live. Eh, lah, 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 jangan lah, nyanyi. Kalau kau nyanyi, hang jangan masuk ka live tu. Karena di YouTube aku manyanyi-nyanyi, ya. Jadi, dunsanak, kito kini menceritakan tentang kisah perjalanan Cip tu ketek, ya. Eh, jan lai, itu ko manangih lo dong ko. Oh, tentang apolah, oh, pertemuan Cip jo abang. Lewat anak. Jadi dulu kan, ndak itu doh. Carito apolah nak tentang, apo carito ancak? Carito tangah malam ko. Ko den magiah nasihat salayo untuak anak-anak kini ko, ah. Motivasi namonyo ko. Jadi den dulu sanak, itu carito pangalaman iduik jadi yo kan. Waktu ketek yo, kelas sampai SD lah baraja mamiliang lado tu dunsanak. Baraja mamiliang lado. Ha, disuruah amak, gunonyo baa untuak bisuak lah gadang lah balaki pandai masak. Kalau anak-anak kini gak payah, ha, tantunyo jo HP, pi malala-lala. Den aja-aja ka adiak-adiak nan kini ko, ah. Ah, kalau awak ka lah gadang ko, kalau ndak pandai masak, rugi. Kadang ado manjawek, ado se jaweknyo. Kami ndak lo pandai masak, tapi lah balaki pandai se Nicip. Itu iyo tu ka baraja lo baliak, ancak dari ketek pandai lai kecek den kan. Aden sen sanak ka sampai SD tu ado baraja mamasak tu ka dapua tu, bacaliak amak masak. Ka sanak SD lah lapeh mamasak di dapua tibo kan. Ha? Kok parasaan iduik den. SD ko manjua-jua bakwan urang, godok urang, lapek, es apo tu ha. Bajua di sekolah, di sekolah agamo dulu den kecek ni yo. Alah pandai mancari pitih surang, tingga jo urang panah lo. Jadi, iduik kareh ko ancak diaja dari ketek lai. Kalau biaso sanang dari ketek ko, den kecek nah, biaso sanang dari ketek, bisuak lah gadang wak ko agak gamang, tagamang wak. Nah, kok iyo lah dapek laki urang kayo, dapek laki urang bansaik ko, urang ndak barado. Tu ka dipangakan lah iduik ko, den kecek bana wah. Den kecek bana kan anak kini ko, ko digaek nasihat ko, pangalaman iduik ko. Jadi, dunsanak kini ko den laki den. Mulai dari nol kami dulu, dari nol kami mulai dulu. Walaupun waktu gadih den ado bapitih main orgen ko, alah balaki pertamo bahtera rumah tangga kan sanak ko banyak ujian ko lalok di lantai den ko. Tingga di rumah, 25.000 sabulan takana den lapuak di rumah tu, lalok lantai anak den yang gadang tu ko lalok di kasua santai, kasua anak-anak bayi tu kan. Dari nol, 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 berkat saba yo kan sanak. Alhamdulillah. Apo bahtera rumah tangga tu dilalui ombak-ombak gadang tu kan. Jadi, ni kecek bana ni tu untuak anak-anak gadih kini, anak-anak laki kini. Kalau laki-laki, saindak-indaknyo tamaik ado ijazah SMA. Kalau indak ado bana ko kini ko ka kuliah. Kecek urang ko SMA ko harus kuliah, kecek indak lo doh. Ha, saindak-indaknyo ado ijazah sakurang-kurangnyo. Kalau ado ijazah ko taruih lah iyo ko pengalamannyo ko. Bisanyo mangaleh tu sanak. Manjadi pengusaha nyo kan tibo e. Ndak lo doh tibo e. Pokoknyo saindak-indaknyo ado ijazah SMA. Iyo sih, banyak urang yang sukses, yang indak sekolah ko sukses. Cuma kan itu tu kan tagantuang rasaki surang-surang. Tapi ko dapek ko nan agiah tahu ka adiak-adiak den sabalah ko. Rancak awak marasai dari ketek lai, kok kayo bana lah amak jo apak awak. Nan kayo tu amak jo apak awak nyo. Tibo-tibo ko bansaik jatuah tapai. Tu kama awak ka mangadu lai, awak lah biso sanang. Ha, masak piriang ko ndak pandai ko doh. Kok masak aia ko anguih ko, masak nasi ko badatuih ko. Ha, ko sia nan duo nan nonton ko, ndak ado lo mangomen salah tu, mangecek-ngecek surang sajo. Kito live di YouTube, wak cubo lo live di YouTube. Ko magiah pangajaran ko. Ha, nan bagi yang kini ko, anak-anak yang mudo kini ko. Kok bansaik bana awak, jan malu awak. Ha, kok jan, kok dibulinyo di urang tu, di apo, cimeehnyo, bansaik kuati e lah. Awak kan ndak mintak kanyo doh. Ha, jan malu lo awak bansaik. Ha, malu lo mak awak, apak awak bansaik rumah buruak. Tuan-tuan kalau rajin sekolah, dapek lo beasiswa. Apo karajo awak isuak tabangkik jo batang tarandam. Kalau buliah takantuak den ko sanak. Masam bone kan. Jadi, kalau aden sanak den lah biaso bansaik dari dulu. Barumah tanggo ko indak paralu macam-macam mintak ka laki tu, "Bang, bali ko, bali ko," ndak. Apo nan ado disyukuri. Astagfirullahalazim, apo tu patah di jendela. Ndak lasak se tangan e tadi e. Iya, anak ibu ko. Jadi, iyo anak ibu tu anak sia lo diang lai. Heeh, tu anak ibu pulo. Kalau manuruik den ko, rancak kareh di ketek lai. Walaupun ado bapitih nah, ko mah den mandidik anak den nah. Pitih ado sabananyo bali ko, bali ko. Bukan lai nan paralu-paralu sajo bali. Jajan buliah, jajan balanjo. Iya, diagiah pitih. Sayang. Tapi jan banyak-banyak. Kalau apo dipaturuikan kandak anak ko sanak, beko lah gadang wak diinjah-injahkannyo wak lah gadang. Ha. Mantiko, mantiko parangainyo ko, kalau nyo kecek bana. Jadi anak tu jadi talampau manjo bana. Ha, ko dapek ko di ketek ko diaja pulo ado anak padusi, diaja sapiriang ka dapua. Lah gadang juo ko tacapek se mati ko lah mangkayo bana awak. Bangkrut usaha tu ko dipangakan deh. Jadi anak ko dibiasokan dididik mandiri, disiplin dari ketek. Ha, diaja susah tu. Jadi diaja-aja lu bukan anak ko, ko apo dulu. Ai, banyak urang tu limo, ya alhamdulillah. Ko preman Sorokotok ko mangalo ko jalan-jalan balakang. Diaja anak ko, mah ko anak den kan baduo sanak ko. Kok saleronyo sih sakali pai mamain den lapihan. Tapi kalau tiok ari lo den kandaknyo, kalau sanang ketek ko sanak ado lo anak urang kini ko. Oh, bangganyo anaknyo macik HP. Lumayan jambek dak, Bo? Iyo, santiang anaknyo main HP, dilagak-lagaknyo main pandai macik HP. Itu salah tu. Itu maniayo anak tu. Abih ko ado contohnyo ko sanak ah. Diambiak HP tu beko nak. Manangih rarau-rarau, baguliang-guliang di ateh kasiak tu. Ah, nan awak nan diparentanyo. Kalau anak den ko hanyo HP den se nak, ndak panah nyo macik HP den ko. Indak buliah kecek den tu, indak. Bo, kalau datang kan ibu. Yo, kalau ado tamu, ko jujur anak ketek. Tapi kalau ado tamu, misalnyo patang ko, kalau yang HP yang baru ko ndak ado pinjaman, HP nan lamo di laki den tu ah. Kalau ado kawan, kadang awak ka mangecek, bagai nyo mairuak, biasolah anak ketek ko kalau ado tamu kan nyo mantiko cirik parangai tu. Nah, niko lah manangik, agiah se lah piantok nyo sasuduik kan, ado ka mota-ota kawan nyo santa, dek bisnis ko tibo e kan. Pai, pai lah, pai kawan tu den ambiak HP tu lah, ndak buliah den, ndak buliah kecek tu den, ndak buliah, ndak ado nan ka diatur anak tu den kecek. Ko anak ketek ado ko, ko lalu parangai nyo ko, ko karengkang. Usil. HP baru ibu minjam, kalau ado ka datangan ibu minjam. Oh, ndak bisa. Kini ko ndak ado doh, wak bakumpua kawan ibu dah doh. Indak bisa, nak ka manangih darah waang, ndak bisa doh. Iya, pagi sayang. Nicip dia di jambak channel. Sanak. Nicip ko kasa apa muncuang ko, kasa muncuang tu. Tu, kalau kasa muncuang Nicip, baa pulo? Kalau sayang Icip. Oh, sayang Icip. Ah, jadi carito tadi kalau anak ketek model ko, ah. Anak den ndak do panah baguliang-guliang di kasiak, "Bali ape, bali tu," indak panah. Nah, jadi den aja kare, aden sayang ka anak, bana ka sayang ka anak, sanak. Nyawa se den agiah, ko den kecek bana kini ko. Eh, Sel, Sel. Kalau sayang ka anak, ko bana ka sayang ka anak. Hah? Nyawa den se mau magiah, tapi kalau mandidik anak tu, sayang tu buliah, jan dicaliakan sayang tu. Ha, lai tarang harus sanak tu. Ko anak ketek ko. Ndak amuah itu doh. Tu ayah galak-galak surang den mangicik-ngicik tu. Jadi, kalau Bujang Eloh ko tu sanak, baa ka bana, indak buliah kecek den, indak buliah tu, yo memang takuik tu. Indak buliah tu doh. Kalau karengkang tigo kali den kecek indak, den lapia sen kaki tu. Kalau kakinyo yo, kalau kapalo ndak buliah doh. Ko nak, yo. Takantuik sakalinyo. Itu takantuik tu, tu nak tati yang tu, Cel. Takantuiknyo. Banyak urang manonton, Cel. Jadi, ai sanak, kama malam minggu, eh. Sabik lah. Busuak kantuik ka situ lah, salah. Bumpatuih, ha. Jadi, den agiah tahu kan, ko aja. Lagi minum, Bang. Ulah. Kakak nak busuak kantuik dedek lah. Kalau maaja anak dunsanak, ya. Ado nan galaknyo kalau cicito nah. Deh, caliak lah tu, cek. Lah pandai main HP, bangganyo. Kalau den ndak doh. Rusak nak, sadang anak den SMP, se nak mintak bali HP, indak den balikan HP tu doh. Indak. Kalau HP tak dapat dibali, ya. Iyo. Kalau nan gadang tu dak doh den bali HP tu. Ha, nan ketek ko apo lagi, paliang ayahnyo ko, dek ayahnyo lembut, dek pantuk, dipinjam jo HP anaknyo kan, paliang main kuciang-kuciang, itu sabanta lah tu nyo. Kalau den ndak ka dapek, den ndak ka manangih darah, kan ndak bisa indak. Alah, ya. Ndak buliah doh kecek den kan. Jadi, sanak ko tips maaja anak tu yo. Buliah awak sayang ka anak. Sayang, sia ndak sayang ka anak. Tapi jan bakalabiahan bana awak sayang ka anak tu. Heeh. Ndak buliah doh. Kalau ayah yang ngecek ndak buliah tu, yo beko-beko lah dikitu-kitu. Kalau den ndak kecek den tu indak. Ndak ka baa ge, indak buliah. Mako urang bakomen. Mancaliak den ngecek, oh, lai ko. Pagi, pagi ni, Cip. Selamat datang di live chat. Ingatlah untuk melindungi bersih Anda menonton video kami. Jadi, bagi dunsanak, ya. Ndak doh ka batanyo doh. Apo solusi, kini solusi apo cek den agiah tu tentang maaja anak, kehidupan den dulu, untuak anak-anak mudo. Ndak usah awak mati-mati karancaan lagak-lagak urang kayo tu, ndak paralu tu doh. Ha, kok lai jo elok-elok jo pangana awak ko jo, kok elok luruih jo jalan ko ata, kok bansaik na mak japak awak ko ata bangkik pantang tarandam tu. Den kecek bana kalau anak mudo kini, den kecek bana. Kok ndak, malu jo kawan. Tu dulu jawek nak, baa ndak ka di, takuik nyo dikecek bansaik jo, ko dibuli di sekolah. Manga awak tu ingak, aden kalau den, aden dulu bansaik den ndak do, cubo lah dibuli-buli den siapo pun, den kalafek tagak, nyo harus tang kalian, jadi kok bansaik ka manga, kan mintak pitih, mintak bareh ka kalian, jadi kecek model tu. Wak nan cilok tu. Kalau nan malu tu wak maliang. Kalau maliang wak yo malu. Kalau nan lain manga lo wak ka malu, bansaik amak apak wak malu lo wak tu baa. Apo lo salahnyo? Ndak buliah model itu doh. Jan agak urang kayo. Ha, baraja elok-elok, rajin-rajin sekolah elok-elok, dapek karajo nan elok, kok tabangkik jo tang tarandam beko ah. Ha, sanang jo amak jo apak awak ko bisuak lah tuo. Den ni kecek bana sanak, dari mulai den ketek sampai tahun bara tu, tahun 2000 kini, 2017. Pandai lah, lai dulu. 2018 tingga di rumah urang jo amak jo apak sanak. Alhamdulillah, bulan 2018, sampai 20,000 ko, 2 tahun lah do rumah. Bansaik kami tu, baradik kakak banyak lah tu, baranam. Ha, ado nan gata-gata badan. Siko dingin sanak, den kini sanak di Puncak Lawang. Ha, baradiak balapan, padusi anam, duo laki-laki. Ampek lah lapeh, ampek lo alun leh. Kalau keluarga ampek tibo kan. Jadi ni kecek lah, rancak tiru batu. Jan malu-malu lo, lagak urang kayo tu, ndak paralu jadi turuik jo lagak urang leh. Honggak urang tu yang turuik leh. Ndak paralu tu doh. Aduh, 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 aduh. Ambiak apo, Cel, lah? Tas ibu tu lah. Kuah, lapo kuku ibu, ha, kuah cepat dia, kuah luko, capek nak. Capek nak. Baso teh. Jadi, bagi dunsanak nan namuah, ambiak, kalau ciloteh den ko dunsanak, ambiak sisi positifnyo, buang sisi negatifnyo, oke? Tu den kecek bana. Ndak, ado kadang mambuek konten ko ado untuak pengajarannyo. Indak asa-asa ka mancari lepeh, mancari rapiah. Tukang kasir dah. Tukang apo? Tukang kasir. Tukang kasir. Kasir tu apo, Bu? Kasir tu untuak urang penung, apo, mambayia-bayia pitih tu ah, bayia pitih ka urang tu, tu kasir namo tu. Tu sanak kecil. Jadi, kok pendek rambuik ibu? Bang, pendek rambuik, Bang. Rancak pendek rambuik ibu lah. Rancak rambuik ibu pendek. Itu. Tatah. Ndak buliah lah ya pendek. Potong rambuik pendek tu iko, Bang, eh. Iko nah. Iyo. Ndak paralu ka salon tu, Bang. Ko ah. Iko nah. Kan. Tu potong nah. Iko nah. Amuah awak guntiang nah. Rancak jadi ko tu. Hai. Rancak bantuak tu, Bang. Iko ni lah. Jan ka salon tu lah. Bukak baju, Ibu. Ndak bukak baju ke, Bang. Kecek ang pangkeh model laki bukak baju. Iyo, agaknyo. Alah, alah, dedek, alah. Ada, ada, ada. Bang, kan iko nak. Tu, Bang, eh. Potong mah iko, Bang, ah. Bang, potong mah iko, Bang, eh. Potong mah iko, Bang, amuah Abang potong neh. Ndak paralu ni ka salon doh. Bisuak lah diambiak guntiang ni, Bang, tu, eh. Mode iko di internet, Bang, ah. Potong iko, Bang, eh. Abang nak dicari ado ni. Oke, sap, cek. Mode iko, Bang, ah. Potong iko, Bang, eh. Oke, sap, cek. Jadi, iko sampai batas mana? Ala-ala rambuik apo sanak? Gaya rambuik baru tibo model kan. Oke, Sanak Ecip, kita sudahi saja live streaming kita pada hari ini. Cak lah rambut dia kan. Kata-kata apa lu yang saya tabak kau? Oh bulan, oh bintang. Alah, 18 minik yo. Jadi, Nicip ucapkan bisuak lah kito pai ka Bukik Tinggi, kito pai kita live lagi di situ, oke? Salam cipe Nicip. Bye, dadah.